Silaturahmi ya ke rumah Babe. Mudah-mudahan Babe ada di rumah. Pisang, Bu. Pisang, pisang. Bos, minum, Bos. Kang pisang tuh. Lu balikin sono. Eh, lu balikin deh sono. Gua lagi mijitin si bos nih. Iya deh. Eh, Kang Pisang. Pisang, Bang. Makan, Bang. Gua bagi. Bang, Bang. Bang, bayar, Bang. Apa lu? Gua nggak mau bayar. Astagfirullahaladzim. Itu tukang pisang kenapa? Coba tolong ah. Ini, Bos, pisangnya. Apaan nih pisang? Lu kira gua monyet? Lu gua suruh minta duit. Mirip, Bos. Kurang ajar lu. Terusin. Maaf, Bos. Canda. Berarti salah ya? Dia salah. Aduh, repot ya urusan. Rugi, rugi. Motor besok kemana nih? Kenapa, Bang? Mau bang tadi saya dipalak preman, Bang. Orang preman. Iya, Bang. Makanya lain kali jangan mari lagi, Bang. Iya, Bang, makasih, Bang. Kerugiannya berapa ya, Bang, kira-kira? Ya, nggak usah, Bang. Udah nggak apa-apa ya, Bang. Nggak usah. Hitung-hitung buat modal besok. Eh, Makasih dah, Terima Bang. ya. Ya. Makasih, Bang. Ayo, Bang. Ya udah, Bang, saya jalan dulu, Bang. Jadi, Bang ya. Iya. Lain kali jangan sini lagi. Oh, iya, Bang. Biar tuh urusan aneh. Iya, Bang. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Pisang, pisang. Assalamualaikum, Bang. Siapa lu? Tadi, Bang, saya bukan sapi-sapi. Kebetulan saya liwat tadi. Ada tukang pisang. Katanya dipalak kami abang. Terus urusan lu apaan? Kagak, Bang. Saya cuma dengerin orang tua nasihatnya. Jangan gangguin orang susah. Mau lu apa? Lurus tuh. Ya, Bos. Gimana ceritanya nih? Ayo, Bang. Ya, apa nih? Minggir lu. Makanya lu jangan jadi sok pahlawan. Ini wilayah kekuasaan gue. Deh, cabut. Assalamualaikum, eh. Waalaikumsalam. Lah, kenapa dong? Coba cari cari cari. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Beh, Kenapa lo? saya dikeroyokin, Beh. Dipukulin. Dikeroyokin, dipukulin. Iya, Beh. Ame siapa? Ame preman pasar. Preman pacaran di depan? Iya. Astagfirullahaladzim. Lah itu bukan siapa-siapa. Ya udah begini aja. Lu diem aja di mari, biar tuh urusan babe. Ya. Baik, Beh, kalau Lu gitu. istirahat aja di sini. Siap. Ntar nya aneh sudah babe suruh bikinin air minum. Ya. Iya, Beh. Lu udah di di sini. Iya, Beh. Nggak boleh diem, itu kebiasaan banget. Dia kagak tahu kali. Ah, habisin, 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 habisin. Eh, babe datang, eh. Babe datang. Babi datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, lagi pada ngapain lo? Ya, biasa, Be, nongkrong. Nongkrong, nongkrong. Sekarang Babe pengen tanya. Kenapa, Be? Lo tadi abis ngebukin orang ya? Kagak, Be. Kagak, Be. Ngaku. Kagak, Be. Pakai ngebohong lo ke. Sekarang ngaku, ayo. Lu kali ini ngebukin. Kagak, Be. Semuanya lo, jangan cuma pakai salah-salahan tunjuk-tunjukkan. Iya. Kagak, Be. Be. Sekarang gini deh. Sekarang lo bangun, ayo pada bangun. Iya, Be. Ayo lo ikut Babe dah. Iya, Be. Ayo ikut semua, ayo. Iya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah. Udah, diem, diem, diem. Iya, Be, Be. Diem, diem. Jangan banyak gerak, jangan banyak gerak. Be. Iya. Jadi kita gebukin. Eh, ngapain lu di luar aja? Iya, Be. Ayo masuk, Baik, Be. Masuk. Eh, duduk sini. Nih, Babe pengen tanya. Eh, lo jawab pada jujur. Lo kenal dia? Kenal deh. Hah? Tadi kenal deh. Kenal. Kenal deh. Ah. Lo kenal dia? Yang tadi pukulin saya, Be. Dia yang ngukulin lo. Iya, Be. Bener lo ngebukin dia pada? Iya, Be. Iya be. Emang kenapa sebabnya lo main gebukin orang aja? Jadi ngurusin urusan orang, Be. So jadi pahlawan. Pahlawan bagaimana? Coba lo ceritain gimana ceritanya. Tadi, Be, saya kebetulan lewat di pasar. Nah, ada tukang pisang. Diacak-acak sama dia nih, preman bertiga. Digebugin. Nah, saya bantuin kan, saya nolongin. Betul. Beda. Nah, lo Gitu, Be. cakep, bagus. Nih, lo perlu tahu semuanya, ya. Nih semua lo pade satu perguruan. Hah? Satu perguruan. Satu perguruan, Be. Satu perguruan same-same belajar di sini, same-same belajar ame babe. Cuman dia memang belajar lebih lama. Ya, setelah dia lulus baru lo masuk. Jadi senior saya dong. Artinya dia senior lo, abang-abangan lo. Nah, itu. Tapi yang babe kagak demen ame lo pade, babe sering nasehatin ame lo. Jaga adab, jangan ampe ngerugiin orang. Tuh pesen babe. Kita orang susah jangan ngerepotin atau ngerugiin orang susah. Dengar gak lo? Dengar, Be, Be, dengar, Be. Tuh. Ya. Iya, Be. Kudu denger nasihat orang tua. Lo banyakin silaturahmi. Jangan cuman bisanya nongkrong aja di pasar pagi, siang, malam. Lo nongkrong aja di pasar. Lo nyari duit yang kagak pugu lagu. Babe kagak ngelarang lo nyari duit di pasar. Ya kan, silakan lo markirin, lo bantuin orang yang keberatan, lo cari duit yang halal. Jangan sampai ngerugiin orang, jangan sampai bikin orang susah. Nih baru banget kejadian seperti ini nih. Babe yang malu kalau sampai orang lain pada tahu. Lo sesama murid babe pada bengklai. Makanya pesan babe tuh, lo banyakin silaturahmi. Lo mesti tahan emosi lo. Lo mesti tahan hawa nafsu lo. Kan babe bukan ngajarin silat aja, ngajarin adab, ya kan, harga diri boleh kita jaga, tetapi hawa nafsu mesti kita lebih jaga. Paham lo pade? Paham, Be. Paham, Be. Nah, sekarang begini deh. Namanya kita satu perguruan, ya, anggap aja nih, ya kan, musibah buat lo. Baik, Be. Ya, lo kudu maafin abang-abang lo. Lo jangan mentang-mentang abang lebih senior, ya, jangan merasa lo paling bener. Ya, Iya, Be. ini anggap lo salah. Ini bener perlu dicontoh, biarpun dia lebih muda, masih baru belajar, perlu lo contoh. Ya, Iya, Be. paham ya? Paham, Be. Jadi lo mau saling memaafin. Mau, Be. Nah, sekarang lo minta maaf sama dia. Ayo, minta maaf sama Pepe dia. Iya, Bang, saya maafin, Bang. Maafin ya. Iya, Bang, Bang. Maafin ya. Iya, Bang, saya maafin, Bang. Udah ya, lo maafin dia ya. Siap. Ikhlas ya. Ikhlas, Be. Ya udah, sekarang kita tanggung jawab. Ya, kita bawa dia berobat. Siap. Takut dia kenapa-napa, babe juga yang kesalahan. Mau lo bawa dia ke berobat? Mau, Be. Ya udah ya, sama-sama deh, bantuin deh.